nombre de Cristo Jesús, una orden, Satanás. Baja libre totalmente de vida. A ellos, este cuerpo, Satanás, es daño, no le pertenece. Está en más de Cristo Jesús, Satanás. Y todo lo que te doy mora y de hoy se va en el nombre de Jesús de Nazaret, que es sobre todo nombre dado a los hombres. En el nombre de Cristo Jesús de Nazaret, te atamos, Satanás. Te atamos, Satanás. Te ato las manos, Satanás. En el nombre de Jesús. Te ato los pies, Satanás. Y en el nombre de Cristo Jesús, se va a ir todo espíritu del diablo, todo tatuaje pactado, todo tatuaje pactado, todo tatuaje que se hizo pactado, todo pacto que hicieron con él, todo pacto que hizo directa e indirectamente, toda atadura y toda ligadura, en el nombre de Cristo Jesús de Nazaret, en el nombre de Cristo Jesús de Nazaret, me cubro desde la cabeza a la planta de los pies, cubro la iglesia, y cubro la iglesia en el nombre de Jesús, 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 en el nombre de Jesús. Ahora, papá. Te ato, Satanás. Te ato, Satanás. Te ato, Satanás. Te ato, diablo. Te ato, Satanás. Te ato las manos. Te ato los pies. Y en el nombre de Cristo Jesús, vas a salir de él. Vas a salir de él, Satanás. Ahora, papá. Sin hacerle daño. Lo vas a dejar en paz. En el nombre de Jesús. Todo demonio atormentado, todo demonio inmundo, todo demonio que lo persigue, que lo atormenta, toda brujería que le han hecho, que le hicieron, todo bebeísmo, toda foto pactada, toda oración contraria, oración conjuro del justo juez, en el nombre de Cristo Jesús. Ahí va, a la voz. Que lo va a soltar, Satanás. Lo va a soltar. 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 En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús te ordeno. Sal fuera del nombre de Jesús. Suéltalo. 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 Suéltalo, Satanás. Suéltalo. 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 Suéltalo, Satanás. Suéltalo. Suéltalo, Satanás. Suéltalo, Satanás. Suéltalo. Suéltalo, suéltalo, suéltalo. Suéltalo, diablo. Suéltalo, Satanás. Suéltalo, es una orden, Satanás. Es una orden, Satanás. Es una orden, diablo. Es una orden, María Leoncia, Negro Guateculo, Yemaya y Felipe. Es una orden. Es una orden. Es una orden. Vas a salir de él. Vas a salir de ellos, Ananias. En el nombre de Jesús. Todo espíritu inmundo. La sangre de Cristo tiene Toda poder. potestad. Hay poder. Toda tiniebla. Hay poder en la sangre de Cristo. Toda hueste de maldad y todo principado, Ahora, papá. vas a salir de él. Suéltalo, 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 Satanás, suéltalo, diablo, suéltalo, diablo, cuerpo, sin hacerle daño, La sangre de Cristo sin tiene hacerle daño, Satanás. En el nombre de Jesús, poder. en el nombre de Jesús vas a salir de él. Vas a salir de él sin hacerle daño. Vas a salir de él sin hacerle daño, Satanás. Vas a salir de él. Ahora, Ahí va, ahora. ahí va. Toda porquería, toda porquería. Ahora, en el Toda nombre porquería, toda droga, todo alcohol, todo pacto de tatuaje, todo pacto de droga, toda oración contraria que le hicieron, toda oración conjuro, todo bebeízo que le dieron, todo bebeízo inmundo, toda oración contraria ahora se rompe en el nombre de Jesús de Nazaret, se rompe en el nombre de Cristo Jesús de Nazaret, se rompe en el nombre de Cristo Jesús de Nazaret, se rompe, Satanás,
Se rompe Satanás. Se rompe Satanás. Se rompe. La sangre de Cristo tiene poder. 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 La sangre de Cristo tiene poder y quema. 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 Ahí va, más. En el nombre de Jesús. Suéltalo. Sangre de Suéltalo. En el nombre de Jesús. Suéltalo. Ahora. Suéltalo, Satanás. En el nombre de Jesús. Suéltalo, Satanás. Suéltalo. Satanás. Suéltalo. En el nombre de Jesús. Suéltalo, Satanás. Suéltalo. Fuego. Suéltalo, Satanás. Fuego. Fuego sobre su. Suéltalo, Satanás. Ahora. Suéltalo, diablo. En el nombre de Jesús. Suéltalo, diablo puerco. La sangre de Cristo tiene Suéltalo, poder. Satanás. Hay poder. Suéltalo, Satanás. Hay poder en la sangre de Cristo Jesús. Suéltalo en el nombre de Cristo Jesús. Ahora. Satanás no lo atormenta más. Ahora. Hasta hoy estuvo ahí. Ahora en el nombre de Jesús. Satanás hasta hoy estuvo ahí. Ahora en el nombre de Jesús. Hasta hoy estuvo ahí. En el nombre de Jesús. Mire, diablo. Esta alma de Cristo Jesús. Cristo te venció en la cruz del Calvario a precio de sangre y nos hizo libres. Y por las llagas fuimos sanos. En el nombre de Cristo Jesús. Suéltalo, Satanás. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder y quema. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Ahora, papá. La sangre de Cristo tiene poder. Ahora, La sangre de Cristo tiene poder. Tócalo, La papá. sangre de Cristo tiene poder. Ahí va, más. La sangre tiene poder. La sangre tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Más, papá. Ahí va, papá. Quema, papá. Quema, Espíritu Santo, quema, más, quema todas las áreas, papá. Vale, quema todas las áreas, papá. Quema todas las áreas que hay de papá. Quema todas las áreas que hay de Satanás. papá. Quema todas las áreas, papá. Quema todas las áreas que hay de cuerpo de más. La sangre tiene poder. La sangre tiene poder. La sangre tiene poder. Ahí va. La sangre que tiene poder. Ahí va, más. Fuego sobre él. Fuego sobre su vida en el nombre de Jesús. Ahora. Más. La sangre que tiene poder. Ahora, papá. La sangre que tiene Invade poder. su cuerpo, Señor. La sangre de Cristo Unción tiene y poder. fuego. Ahora. La sangre de Cristo Ahora. tiene poder. Ahora. La sangre de Cristo tiene poder. Ahora, papá. La sangre de Cristo Ahora. tiene poder y consume. La sangre de Cristo ahí va. Más. Ahí va. En el nombre de Jesús. Más. Donde está el Espíritu de Dios de libertad. Hay libertad. A causa de la unción el yugo se romperá. Sí, Señor. La Biblia dice en Isaías que a causa de la unción el yugo se romperá. Donde está el Espíritu de Dios de libertad. Ahí va. Más. Suéltalo el gas. Suéltalo el gas. Suéltalo el bruto. Satanás. Suéltalo el gas. Satanás. Suéltalo el bruto, Satanás. Suéltalo en gas, Satanás. Suéltalo bruto, Satanás. Suéltalo, diablo. Suéltalo, María de Unza. Suéltalo, negro Felipe. Suéltalo, Changó. Suéltalo, putas de aguadas. Suéltalo ahora. Suelta el nombre de Jesús. Suelta el nombre de Jesús. Ahí va. Suéltalo. Suéltalo en gas. Suéltalo bruto. Ahora, papá. Suéltalo en gas. Te pido, Señor. Suelta todo en el nombre de Jesús. Ahora. Suéltalo todo en el nombre de Jesús. Suéltalo todo en el nombre de Jesús. Ahí más. Suéltalo todo en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Suéltalo todo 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 en el nombre de Jesús. Suéltalo, Satanás. Suéltalo, Satanás, en el nombre de Jesús. Suéltalo, diablo puerco. Es una orden. La sangre de Cristo tiene poder. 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 La sangre tiene poder. La sangre que tiene poder. La sangre que tiene poder. Señor, te pedimos, papá. Hazlo libre totalmente, papá. Hazlo libre totalmente, Dios mío. Hazlo libre totalmente, Señor. Hazlo libre, papá, de toda brujería, toda hechicería, papá. De toda droga, todo alcohol, papá. De toda palabra inmunda, papá. Hazlo libre, papá, de todo odio, de todo celo, papá. De todo nervio, papá, de toda rabia, papá. Espíritu de rabia, espíritu de rencor, espíritu del diablo, María de
Sanero Guatecuro, Queda sin que autoridad María y ninguna Felipe en el nombre de desobediencia se rompe ahora en el nombre de Sangre de Jesús. Cristo tiene Ahora en el poder. nombre de Jesús se Autoridad rompe, sobre su vida. ahora. La sangre Se va. que tiene poder, la Se va, sangre se va, que se tiene va. poder te consume. En el nombre de La Jesús. sangre de Cristo tiene En el nombre poder. de Jesús. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. En el nombre de Jesús de Nazaret se rompe ahora. Ahora se rompe el nombre de Jesús. Se rompe el nombre de Jesús. Se rompe el nombre de Jesús. Suelta, Satanás. Suéltalo. Ahora. Suéltalo, Satanás. Suéltalo. Hay poder en la sangre de Cristo. Suéltalo, Satanás. Señor, Suéltalo, Satanás. hay poder. Suéltalo, Satanás. Hay poder, papá. Suéltalo, diablo. Papá. Suéltalo, Satanás. Papá, te lo pido, Señor. Suéltalo, Satanás. Te lo pido en el nombre de Jesús. Suéltalo, Satanás. Señor, haz libre total. Suelta el nombre de Jesús. Hazlo libre, papá. Suéltalo, diablo. Hazlo libre, te lo pido. Satanás, suéltalo. Ahora. No la atormenta más, Satanás. Ahora. Que el mismo Jehová te reprenda, Satanás, como está escrito en la Biblia. No la atormenta más, Satanás. No la atormenta más, diablo. No la atormenta más, Satanás. En el nombre de Cristo Jesús. La sangre de Cristo Jesús tiene poder. Lo vas a soltar todo. Todo lo vas a soltar. Se vas a venir por donde entró. Satanás. Se va a venir en luto. Se va a venir en vómito, Satanás. Se va a venir ahora. En el nombre de Jesús. En gas. Se va a venir en el nombre de Jesús. En el nombre de Cristo Jesús de Nazaret. Ahí va. Más. Todo, Satanás. Suéltalo, Satanás. Suéltalo, Satanás. Suéltalo, Satanás. Te lo pido, papá. Suéltalo, Satanás. Ahora, papá. Suéltalo, Satanás. Unción y fuego. Suéltalo, Satanás. Fuego sobre su vida. Suéltalo, Ahora. Satanás. Fuego. Suéltalo, Satanás. En el nombre de Jesús. Fuego del Espíritu En el nombre de Santo Jesús. sobre él. La En el sangre nombre de de Jesús. Cristo tiene poder. Ahí. La sangre de Cristo Ahí, tiene en el poder. nombre de Eva. Jesús. Tócalo, La Señor. sangre de Cristo tiene Fuego poder. sobre su vida, en el nombre La de Jesús. sangre de Cristo Ahora, tiene poder. ahora. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Ahí va. La sangre de Cristo te consume y tiene poder. Por la sangre de Cristo fue salvo, varón. Por la sangre de Cristo fue salvo. Y por las llagas de nuestro Señor eres sano. En el nombre de Jesús. Ahí va. Más en el nombre de Jesús. Más en el nombre de Jesús. Más en el nombre de Jesús. Más. Para llénalo más, papá. Llénalo más, Espíritu Santo, juego. Limpia, Espíritu Santo, juego. Limpia todas las áreas, papá, de su vida, este varón, papá. Limpia todas las áreas, papá. Hazlo libre totalmente. Donde está el Espíritu, Dios hay libertad. La unción rompe el yugo. La unción rompe el yugo, según Isaías. La unción, a causa de la unción, el yugo se romperá. A causa de la unción, el yugo se romperá. Ahí va. Más. Ahí va, más, Espíritu Santo, más, desde la cabeza a la planta de los pies, más, ahí va, más desde la cabeza, papá, a la planta de los pies, papá. Papá, de la cabeza, papá, a la planta de los pies, papá. Ahí va, más. Más, lleno más, papá. Papá, limpia todas las áreas, papá. Espíritu Santo, juego, papá. Donde está el Espíritu hay libertad. Más. Únalo más, papá. Únalo más, Señor. Únalo más. Más. Llénalo más. Va. Reciba unción. Reciba poder. Reciba Espíritu Santo, juego. Reciba más.
más, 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 más en el nombre de Jesús, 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 más en el nombre de Jesús. Ahí va, más, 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 desde la cabeza a la planta de los pies. Reciba llenura, reciba Espíritu Santo. Ahí va, ahí va, ahí va, va, más, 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 Fuego del Espíritu Santo ahora. Más, Ahora, papá. más, ahí va, más, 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 te está limpiando, varón, te está limpiando, su cuerpo hay un caliente, varón, en su tiempo hay un caliente, varón, su cuerpo hay un caliente, en su tiempo ahí va, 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 más, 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 no temas, Jehová está contigo, no temas. Él siempre te guardará y te intentará con la diestra de su justicia. Amén, más, más, fuego, unción, unción, más, fuego del Espíritu Santo sobre el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús, fuego del Espíritu Santo ahora, en el nombre de Jesús. Más, ahora, más, ahí va, más, fuego del Espíritu Santo en el nombre de Jesús. Más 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 en el nombre de Jesús. Padre, límpialo, hijo, papá. Límpialo, Señor. Límpialo, Señor. Límpialo por tu palabra. Límpialo, Señor. Límpialo, Señor. Ana. Limpia a su hijo, papá. Limpia a su hijo. Limpia a su hijo, Señor. Halo libre, Señor. Halo libre, papá. Halo libre, Señor. Halo libre, Señor. Halo libre en el nombre de Jesús. Todo tatuaje pautado, todo tatuaje queda sin poder, sin autoridad. Te reprendo, Satanás. Todo espíritu de tatuaje queda sin poder sobre la vida de ellos. En el nombre de Jesús, te reprendemos y queda sin poder, sin autoridad. En el nombre de Jesús de Nazaret. En el nombre de Cristo Jesús. Padre, un capítulo, papá. Bendice grandemente, papá. Padre, Señor. En el nombre de Jesús, papá. En el nombre de Cristo Jesús, papá. Todo tormento se va. Ahora, desde acá, papá, lanzamos una palabra para el cuarto, papá. Sí, Señor. Todo hombre que está haciendo brujería, hechicería, papá. Todo hombre, papá, y mundo, Señor, tenga misericordia de papá. Tenga misericordia grandemente, papá. Sí, Señor. Totalmente, papá. Padre, en el nombre de Jesús, papá, todo tormento se va. Que el cuarto, la expresión del cuerpo, papá. En el nombre de Jesús, todo dolor se va en el nombre de Cristo Jesús de Nazaret. Amén y amén.